Khrista nung temeimbatem, Parakaleo episode 6, nenok ajak maneni pelashisa agizüker, asenoki kechi angazüker, yangji Tsüngrem teyari aser temoatsü lidakjang. Tetsü tajung ka, aser ibaji kü nem agütsüba onükji lir. Kodang tetsü tajung ka ta südir, tamanger asüba jagi tetsü ka tajung kümdaktsübaji kechi ta asübaji, asenoki ken shisadangdi kechiaser, tetsü ta sür banglaji tamanger asang, mamanger asang, ajak ka sadang. Saka kodang tamanger ta südir, yangji na kisüng masü, nai ashiba kisüng masü saka na yangji Tsüngrem ka dena lir. Na tamanger ta sür bangla yangji ne Tsüngrem ne den lir, aser iba Tsüngrem jagi ne den jembir, aser ne nem tangatetba agütsür, ne nem shisatsü agütsür, aser ne nem tashi agütsür. Anungji iba tashiji bener, kodang nai ner jala jaba südang sayudir, angazükdaktsüdir, aser nai parnok dang temeim indang jembidir, aser benshidir, Tsüngrem taoji ne den atemba iba jagi peridaktsür, aser iba jagi Tsüngremer tashi ka iba tetsü dakji lidaktsür. Tetsü ta kodang südir, sobaliba balala agi, asenoki iba ya angatetdaktsütsü akok tatishitsü agi, asoba nungi ane balua benshia parnok indaktsüba indangji asütsü. Anungji sobaliba aser yimsü yimpong balala jagi tetsü tajung ka, tetsü ta asübaji balala agi angatetdaktsütsü akok. Saka tanü asenoki akinübaji tetsü tajung ka aser ibaji tamanger tetsü indang. Kodang tetsü ta südir, parnok ya kanga dang khuret abenba nisungtem lir. Par jala jabaso anepalutsü asoshi. Kodang tetsü tajung ka ta südir ibaji kanga dang aküm keta aser akümtsübua nüburi lokti meima repranga aliba tetsürtem dang ajatsü akok. Laishiba nung repranga bangla, Yisu sülen jajaba nüburtemi, Yisu sülen jajaba tetsütemji, yamaji kanga dang aküm keta parnok asoshi Tsüngrem tenüngsang alitsü indang Laishiba tuko nungji zülua angutsü. Anitet 20:12, aser Levi 19:3 nungji repranga bangla yangji jangja angutsü. One common theme, ajak rangloktsü asoshi tangatetba ka agütsübaji, kechi tangatetba nung tetsü ta südir saka, tetsü ta asüba nungji, dedication, iba ya asoshi ni bendanga agütsür ta asüba, ibaji tongtibang. Ne mapa nung asütsü akok, nai kibong anepaluba nung asütsü akok, ner kibong yangerba nung asütsü akok. Never giving up attitude. Odang kechi tir saka, mejungaka, jungaka, ni ya anepalutsü, ni ya merangtsü ta asüba, temulungjang taroktiba nungi taküm bendanga agüja, anepalutsü aser inyaktsü jangraba tashi kati tetsü nem agütsür. Kodang tetsü tajung ka südir, ibaji kibong nung pai kanga dang parnok asoshi aria bilema, kibong asoshi taküm tenla agütsütettsüsa aliba dangji tetsü tajung ka ta ajatsü akok. A godly mother will pursue the gospel first. Koba südir sang kodang tetsü tajung ka ta südir pai Tsüngrem o nungi mepilatsü, Tsüngrem oji tama bushitsü. Tsüngrem oji pai pa mulungjang nung rizünga ayutsü. Tsüngrem ta asüba nungji pa temulungjang taroktiba nungi sadok sadoka pai ibaji tsüratema agizüktettsü. Kodang tetsü tajung ka ta südir, lai lar jala jabasotemji, tanela nung discipline sa aintsübaji dang masü, saka la dena tanela nung tanela ajanga, Laishiba o ajanga, laji azüoka discipline sa aintsü lai jangratsü. Ketsü dak tajung quality aketba kar shiner. Mezüngbuba nung la ya motivator, ajungmesür tajung ka liasü. Ni kodang matric agütsütsüba küm atong, aser kodang joko final exam agütsütsü atong, lai sü adak tenzük. Tsüngkotepsü ka adaker. Tushi, joko na matric pass sürbo tsüngkotepsü abentsü na qualified akoaji. Matric pass sür bangla joko na tsüngkotepsüji abentsü aser na lokti nunga aser sentong balala nunga ibaji na abentsü qualified. Tangari nunga na mashitsü anungji na matric pass sür külen abentsüba ojalai adakar ko ta aser kü dangji taka sayu anungji ni examer aser la tsüngkotepsüji adakar ta asüji. Ao ketsüji kanga dang sü adakar mungin tajungbo masü saka lai kü nem angatetdaktsünübaji meranga zünga ni iba exam ya pass sürbo na joko tsüngkotepsü ya abentsü na talanga ko, ya abentsüba atema meranga zünga ni ta shinüba anungji, lesem meranga züngang ta masü, saka laila mapa agi kü dangji, na joko jenjang ka atongtsü meranga aru ta lai kü dang ajungtsü. Ketsüni yimya tajung agi ajungshibaji liasü. Tetsü tajung ka ta ni ojalaji shiteter. Lai anepdang sarasadema ka ni kodanga mamar. Aser anepdang shia la sarasademaji onok yipten nung mejangar lia la sarasademaji, O Kibuba Yisu, nai moatsüba tanur pungu. Iba tanur pungu yabo ka danga yimten memeimertem, arogo memeimertem mangatet nübo madoktsü Tsüngrem nai yariang mano, kü nü menden nungi adokba jala jabaso yagibo, Tsüngrem meimtsü, arogo meimtsü, yimten lokti meimtsü, yimten asoshi tongtiba nübo akümtsü, Tsüngrem nai kü jala jabaso ya moajang mano ta sarasademer külen, Hey, sakang ni, ojalai süngu yangla lir ko sakang ni ta shibaji. Lai mashidang yongi la sarasademji onok mulungjang idaktsü, onok tokolok shisa nung ibaji idaktsü. Anungji la sarasadembaji Tsüngrem den jembibaji dang masü saka onok den sermon ka amai, anepdang shia onok den sarasademba tashi indangji ni tali jangja metet. Pezübuba, ni ojala dak anguba quality tajung kaji lai tatok agütsütet. Onoki kechi koma ka mejungi inyakdir inyakaka, ya ser yamaji nung mano, yamaji ser bangla yamaji asütogo ta lai onoktem tatok agütsü. Aser iba tatok agütsüba jagi la den onoki Tsüngrem ngutettsüsa, Tsüngrem ajurutsüsa, Tsüngrem metettsüsa, tanü iba jenjang ya bener arutsüogo. Kanga pelar, ni iba otsütem ashidangji, Tsüngrem metetba tetsü tajung ka alitsübaji, na ya sütettsü, la ya sütettsü. Yangi tetsü koi nangkati iba ya angar, nenok ajak tetsü tajung ka sütettsü ta asübaji ni shiner. God can save your children through you. Nai Tsüngrem angatetba agi, nai ner jala jabaso dang Tsüngrem indangji sayutsü. Na tetsü tajung ka akümtsübaji, nai Tsüngrem indang nai menakdangba agi, nai angatetba agi, nai ner jala jabaso nem agütsütsü akok. Tanur tila asüdang, na menakdanger, tashi asüng, tanang asüng, talem asüng, tatsük asüng, temokonger, nai tendanger ner jala jabaso nem mezüng chiyongtsü agütsüba ama, nai Khrista indangji menakdanger, chidanger, nai junger ta asübaji, nai ner jala jabaso nem agütsütsü asoshi, Tsüngremer takinüba aser Tsüngremi inyakdaktsünübaji ibaji lir. Koda ser tetsü tajung ka na mekümtettsü, na kümtettsü. Aser na iba tetsü tajung ka kümtettsübaji, nai Tsüngrem angatetba ajanga, nai Tsüngrem metetba ajanga, aser nai Tsüngrem indang angazüktsü jangraba ajanga, na tetsü tajung ka kümtettsü. Tsüngremi na tetsü tajung ka asütsü asoshi maneni moajang. Amen.